Асхыста иртірілчеткен «Своя игра» тіп марығны Николай Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музей тоғынҷылары 4 чыл мының алнында чуртасха киргеннер. Аның ады паза оңдайлары прай НТВ каналдағы ойынни осхастар. Асхыстағыларның сурығлары ла постарыни полча. Паза пу чылға читіре олар аны аймахтағы ӱгренҷілер аразында иртірҷеңнер. Че пӱӱлдең сығара викторинаны ідӧк улуғларға иртірерге чарадығ алылған. Пастааннар ол киректі аймахтағы культура тоғынҷылары. Прай пис команда араласхан. Полғанында ла тӧртер паза пизер кізі. Асхыстағы культура кінінің тоғынҷылары постарын клубники тіп адап салтырлар. Аймахтың культура устанызы оптимистер полып килтірлер. Марығ иртірілген орынның ээлері тізең библиовумены полғаннар. Ол Михаил Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотекада істенчеткен ипчілер командазы. Пілістерін кӧзідерге ідӧк Хуртуях тас музейдегілер килгеннер. Оларның командазы «Айран сузы» тіп адалған. Паза пілістең сынасхан Асхыстағы олғаннарның искусство школазының «Таң чарии» аттығ ӧмезі. Леонид Николаевич Конзычаков, ол полча художник, Юлия Ивановна Ташкенова, ол фольклорное искусство ведёт. Ахпашева Мадина Мустафовна, художественное отделение. Миндибекова Мария Анатольевна, ол сольфеджио ведёт. Ойын ӱс чардыхтаң пӱткен, полғанында ла 30-ар сурығ. Пӱӱл Николай Катанов тӧрееннең пеер 155 чыл полча. Аннаңар викторинаға тимнелген сурығларның кӧп сабазы саблығ учёнайның чуртас чолына паза наукадағы тоғыстарына чарыдылған. Культура тоғынҷыларына ідӧк Хакасияның, Асхыс аймааның тиксі тархынын пілерге кирек полған. Паза араласчыларға аймахтаң сыххан чайаачы кізілердеңер сурығлар пирілгеннер. Оларның хайзына нандырарын паза орта нандырығ ӱчӱн нинҷе балл хозарын командалар постары талааннар. Сағынчам, мындағ конкурс иртчең кізі улуғ чахсы, ниме, потому что культура тоғынҷылары, мында библиотека тоғынҷылары, дом культурадағы тоғынҷылары, музей, ниме, и управление культураның тоже командазы. И ниме, пасха-пасха кізілерді чыып алып, пасха-пасха тоғынҷылар чыып алып. Піс удаа тоғаспинчабыс прайзыбыс хада. А мындағ конкурс иртіріп, ниме, сағынчам, мында прайзы тоғазып аларлар, ойнап аларлар, чоохтазып аларлар. Мындағ хайди объединение душ пӱтіп, чоохтабызарға можно орыс тілінең. Иң кӧп, 10 400 баллны іди Хуртуях тас музей тоғынҷыларының «Айран сузы» командазы чыып алған. Ікінҷі орынға «Таң чарии» команда турысхан. Олғаннарның искусство школазының ӱгретчілері пу марығда 2500 балл чыып алғаннар. Ӱзінҷізі тізең Михаил Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотекада тоғынчатхан ипчілер командазы пол парған. Библиовуменнер 2100 балл алып алғаннар.